amiguitos, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer una fogata en mi casa. Adivinen qué vamos a hacer. ¡Bombones! ¡Deliciosos! No voy a tapar. Como ven, alguien quiere bombones. Yo también quiero bombones. Ya tenemos los ingredientes: el plato, La Hershey los palitos. y los bombones. Vamos a prepararlo. Ahora vamos a prepararlo con Hershey. Hay que probarlo. Ahora voy a ayudar a mi hermana para que lo pruebe. Bueno. Después de unos deliciosos bombones, a dormir. Dale like y suscribirse a mi canal. Adiós.